munta kung ano ang reklamo kan sa tuyang bisita, makakaibahan ta si Richelle Ann Los Santas. Maray na pagkahapon, Richelle. Maray na hapon po. Uy, pero miyembro ka kan party list niya. Ano ito? Busog-lusog party list. Ikaw ang first nominee. Bako man. Ano? Kuyan sana ako, apod kay ni Barker. Barker. Richelle, kumusta ka ngayon ang pagkahapon? Maray man po. Oo. So, digdi kita sa imong reklamo. Ano ini partikular na reklamo mo manungod sa daga? Duman po sa harong may na, permi po ako tigtataraman kang mga tugang ko na mag-ali daw ako duman. Na sabi ko man sa inda na, natatatig papahalin. Harong nindo, Opo. kan mga magurang mo. Opo. Pira ka mo magturugan. Apat. So, stulo, mong tugang, pigpapahali ka. May agum ka na. Igwa po. Pira ang aki mo. Ikakasal na po ako. Ay, wala pa Wala po pang akong aki. aki. Ang punto mo niyan, kaya ka nagranidig di sa action ko, tabang ora mismo, dahil gusto mong maipaaram sa inda mo, da maaraman mo, ang karapatan mo, duman sa property. Kung pwede kang paliung kan mga tugang mo. Opo. Kaibahan ta pa man giraray si Richelle. Siyempre, kaibahan ta partner ang sa tuyang abogado. Tanganing mas maliwanag partner ang sa tuyang urulay ngunyan, abogado, Councilor Butch Lucila. Masiram na pagkahapon, Attorney Councilor Butch. Attorney Butch, ano tabian masasabi mo sa araw kayo ni tabing issue? Ay, good afternoon na Remy at Mr. Siram at Richelle. Good afternoon. Sumadang ko subago, may ura na si Mama Nindo. Yon, pa si Papa Nindo. Oo, nyao na. Pero under the law, gusto mo tumbok ko ng pig-apat mo ko ng karapatan mo talaga. Under the law, igwa kang karapatan duman sa harong na ito. Nang sangon yan, day pa ka mo nag-aragrihan kung paano ang barangaan, pero under the law, you are entitled to, kung pira ka magturugang apat, o di plus so, papa mo pang 5, so di-divide mo by 5 itong estate ni mama mo. So kabanga pa lang kito kay papa mo, so kabanga kay mama mo. So kabanga na kay mama mo, di-divide mo ito by 5. So 1/5 share ka duman sa estate ni mama mo, Okay. which is the house na pigasabi nindo. Ngunyan, so issue naman patungkol sa pipahali ka, day ka man basta-basta mapahali duman, lalong-lalo na day pa ka mo nagbabarangaan ka itong estate ni mama mo, day pa naariglo sa share. Ang kay puwan yung gibuon dyan, kuta, kung makapag-agree ka mo, mag-execute ka mo ki extrajudicial settlement of estate, na pigapakaray nyo na ang barangaan kang gabos na property kang mama mo. O kaya, kung abo nila makipag-ariglo sendo, ora ka, pero sa katabi, mag-file ki judicial settlement of estate sa korte po, yan madiretso. Okay. Ngunyan, ako nagtutubod na sabi nga ni Atty. Butch, bako pa man halawig na maray. Pero sa Nagkaigwasan na kamo pakikipag-ulay ko, partner. nagkaigwasan na kamo siyempre kay mga mainit na sitwasyon and pagkakataon. Mainit pa. Ngunyan, ang pigihiling ko partner, ika ansaro sa magiging dalan o instrumento para magkayo sila. Sa bagay, sa kaulay ko man kay papa mo, okay man Dakulang sa kaulay. pagtubod ko sa imong Siri partner. kami, okay man. Open man ang communication niya. Okay, open man siya na makipag-ulay. So siguro darahong ko na lang kamo in one venue para mag-ulay kamo. Niri kami. Okay ka? Okay ka dyan sa setup na arog kayan? Willing ka na makaulayan sa imong tugang ni Mansinsinan, tanganing Oo, masabutan kasabay mo. nindo si partner, siya ang magiging mediator nindo. Daron mo partner, duman man sa lugar na masiraman ang tapos mapresko. Oo. Kasi ang sabi mo baga, declines pag sa imbitasyon mo sa barangay. Or kaya daron mo dinara mo partner, din yung problema. daron mo duman sa Unli Rice ang mga O pwede man. Medyo baka mapadali-dali. Ano ang mensahe mo kay Atty. Butch na nasabutan mo kung ano ang legalidad? Salamat po, sir. Welcome man po. Okay? Kumusta ang pagmati mo niyan? Okay lang. Medyo naliunawan ka? Partner, basta ako, dakulang pagtubod ko na sa paagikan Action Call Center tabang ora mismo lalo na ika maging instrumento. Baad magkaigwanin pagkakataon na magkasundo ini magturugan. Gigibuon taan ka, boss. Tanganing maging maayos ka mukan sa imong tugang asin sa imong ama.